Hwnkhe chini nogo je borok phainai rok. O ma, tini ang hospital o se admit ma wngkha mo. Kari de mankha, maya kota kisa na. Kheto panthor naithok. First time omo hai khe salad rok khai chana nai tongo. Ni mami swtwi gudok sobai rijak, hwnkhe tai baisong rwphaimani tok bubuk mui ta selang bai di do. Hello, good morning. Hwnkhe norok jotono no lamsogo ani tini kwtal vlog o. Hwnkhe tini hwnkhe kuphung ai hwnkhe no nok rok kisa sap ma khaio kha, manwi rok no rwkha, tamo hinmale achugwi mai chajaknai jaga kwrwi, ma swnamkha achugwi mai chajaknai jaga. Chini nogo babuni kaisa friend phai tongo, hwnkhe aboni bongno mai chana nimontron khaijak bwla, hwnkhe manwi rok su songjakya kho. Topon tabuk ration o thana bagwi ready wngwi ma tongkha, ration o bo tini thana nangnai pho, hwnkhe ba, hwnkhe achukna jaga borok hai khe nono phunukgani do. Eko oro achukna jaga khaikha, agi oro babuni chuki tongmani, babuni khe oro rikha. Bini chuki khe oro se rima rwsio, tini ni bagwi tai tamo khainai. Tang hinkhe room o bo tongo do, haiphano bo room o tongna se muchungjakya. Kolomjago, hinkhe abagwi phataro no ma tono, hinkhe oro khe to kwkhwini. Bini nahani babuni o supung supung chusut air mattress, obo bo hwnkhe haikhe tikhlai ma tonrikha. Tamo hinkhe aro rwjaknai obo kwrwi, current chwng wiring rok khlaijakya kho bwla. Abagwi hinkhe tabuk ang nok rok hani ligi sigi tei sailak pura ani phaikhe se sap khainani. Ration o thangna bagwi ration card, bag, bag khe ani boro wngkha. Hwnkhe thangwi phaigana bag rok rutugwi. O bag nakha, bag chikon se manliya rutugwi tei tang phainai. Hwnkhe oro no ration ni card ma danai rang khe. Ma bai khele, phai ang bai kasi. Watwi phainai, lama ekdom hamya khai tongni kha. Chini oro bo naikhe di tamo wngkha, auto se kasui manliya belai kuthuk wngwi tongkha. Borok rok bwla tini ayang mai se phaijak kha. 24 kg ma khain, chwngle 20 kg, chwngle 20 kg se man. Watwi phai tongma bagwi tabuk lerkha tei 10 ta ni upor baji tongkha. Oi, tongo rang sala bwrwi rok hai kang. Aya. Ration card bo nakha bwla ang. Na, nakha nini de naini. Nakha, nakha. Langkha. Kheto panthor naithok. Tamo song tongma mo mutton. Tini baba song dol phainai pho, hwnkhe ba tini chwng kisa mui rok, mai rok ayojon khlai tongo. Omo khe tamo song tong? Dal. Dal. Thangbai kho. Thangbai kho. Rukbai drop. Tarpore khe baji khe na. Iko ani item bo tongo. Omo baji khe bo tak phano khainai. Omo khe gudok. Gudok motamuti paikha. Gudok alu rwjakya. Tabuk teisa jaga alu rwnai, rugwi. Teisa rwnai. Mane, mui simi bagi tongkho, tei motamuti joto paikha. Baji khlai songkha hwnwi paikha kam. Chwng phungni simi tini motamuti ayojon khai tongmani, tini omo khe ama song songo. Tini ama song bwswk thaslai songman, pun bahan. Bini sele tei kisa gahanglai songman ta. Omo kari de mankha, maya kota kisa na. Gudogo alu rwjakya, tabuk obono rugwi, ulo teisa gudok sini ta. Motamuti item paikheno, borok prai 1 ta rogo sokpainai, chwng aboni swkangno mai mui rok songpai. Tugui muchung haino achulai tonglai sini ta. Abano. Da, gana ani takhuk tei bukhuk sak norok bo kaham kwrwng tonglai di. Hwnkhe tabukno twi rok tukui paio. Lenglai suka tini. Hwnkhe je phainai hwnmani rok tabuk phano phaiya kho. Hwnkhe ongkhorwi tongkho. Tok rok se habwi tongkha naikhe di. Chok, chok, chok. Chok. Tok. Swngrimani ayango mela gorno tumani. Hwnkhe 9 ta bwsang ma se. 10 ta wngkha total, hwnkhe 9 ta khe khum paikha. Abo se 9 ta ni bisingo tai 7 ta se tongsio. 7 ta se tongsio. Aro mang san tongo, bui bai khe chajago, oborok bai. Hwnkhe je phainai hinmani borok phaiya kho, tobo chini samung khe paikha, room rok clean khainani, mamui songnani, kwkwi no bo twi rok tukuri paikha na kwkwi. Naithok, sukulu. Mai bo chana soikiya, mai chadi masa 1ta baji tongkha. Mai chadi masa mai chana soiya. Hwnkhe chwng tamo tamo mui songkha nokno phunukgani. Amui. Hwnkhe obo khe cha kisa muthung, muthungwi kutung khai tonikha ta, mane phaikha hwnkhe jate taisa chanai manai jat, mane kharwi manai jat. Hwnkhe obo hwnkhe, obo khe puhan. Obo khe swtwi bai sobai godok. Orono alu pogwi thangwi nai, rwjakya pogwi thangwi, tei waisa cooker o alu simi kok khe chai rwgwi se ma rwsio. Hwnkhe alu kwrwi khe belai cheka cheka wng bwla, abagwi hwnkhe tabuk khe thas wngkha. Abo rwjak kisa. Hwnkhe dal khe dal oro. Yang khe awang bwthai bo khai ama. Awang bwthai bo khai. Maisa da, tam sing kamo? Mami. Mami, hukni mami. Gabor dini paitokman. Mung kha. Ma hinung kha. Tei kisa tong ta. Norom tho. Ang bo tini bokhorok ma suka. Koyek din watwi hini bokhorok sujakya. Sopta o waisa rok se bokhorok sujak tong sio. Aswk khe time kwrwi, aswk khe wngko tamo sanai dora khora amtwi hai ma wngwi tongkha. Tei sai lab kwrwi. Nana khe biyang thangkha sa? Nana khe twi da tukuna thangkha si do. Na watwi phaio hinwi nai sal. Oko hinwi nai thanda hinwi twi tukuya hinwi tongmani. Tabuk kisa rest khai mankha tai ko. Bokhorok suwi nai fresh wngkha. Aram nang sio tini se bokhorok suwi. Hwnkhe di tei kwbangma sujaknai tongkho, surf se kwrwikha. Ama miya surf nahana hinwi thangma se pokjagwi. Mane ama hwnkha hwnkhe mama no list le rwkha bo do. Abo se mama bo pokjakha na ta rohorjakliya. Hwnkhe tini sari go taisa ma naisinai hwnkhe tini sari go naikha hwnkhe khwna rogo taisa ri ma susinai. Baksa haino se ma ton ton su. Sui se maliya. O hwnkhe dara no sai rwsidi. Dara sari go phaikhe twi hai tong. Yang o radio bo khwnajak keche keche khe, ang khe keche keche wngjago. Mane tamo obo, obo tamo ang bumung maya do. O ang kona o tonmani. Abo se oro twi khailai. Naithokjagwi. Emne ang bo naithokjagwi no paio. Hwnkhe chikon phuru khe aswk wngkhusi maliya, pun rok chabaimani belai ma sugwi tongbaio. Hwnkhe tabuk se kisa kuchugo tongo, hwnkhe chini pun bo aswk kwrwikha bwla. Hwnkhe tabuk khe thas wngwi tongkha ta. Saka de. Miya o, miya ko bini kaki ni, bini kaki chikon ni chwrai achaio na. Chwla achaio. Chwla achaikha, abo ko okra bwrwi tong bwla. Chudo bai, chudo bai. Hwnkhe bini chudo bai achaikha. Bung tam phanno sido. Sido. 9, 8, 9, 8ta, 7ta, 9 achaikha. Absa ang khe miya datin thujak. Bo ano phone khaikha. Sana bagwi absa ang thujak. 2 kg 700 gram. O, motamuti thik no. Top 3 kg rok tep kaham ta hera. Ngo mai dok khuikano. Mai khuikano sai pudi. Hwnkhe chini nogo je borok phainai rok phainai thangkha, ang video se khaimaliya. Samung pailai hai wng thangkha bwla. Hwnkhe mairok charwi rohorkha, hwnkhe tabuk khe sanja se wngwi tongkha, tobo se current se phaiya kusing ang khe. Hwnkhe current kwrwi no haino tobo wngkok liya, aswk tungphla liya, tini kisa watwi rok bo phaijak bwla, abagwi. Hwnkhe manwi rok taisa pal pal khai pailaikha, agini hai khe, agini hai khe chuki rok. Nangno phunukgana. Iko, o chuki no bo taisa. O jaga jaga tonkhuwa, sofa bo oro no oro tonkhuwa. Oro tonwi tonmani. Hwnkhe tabuk table no simi norno tongsio ta. Oro tei khe kolok khe rinai ta. Hwnkhe taisa tongwi ma rwsinai tabuk kisa bathangnai. Gwdna rok rwbaima hai thangkha ekdom samung khai. Hwnkhe ang tini bokhorok phatiwi nai hospital o se sokwijak wngkha mo, bahai khe hinkhe chukini a bomani abo khulukjak do, hinkhe ang pogwi tongkha ta, amo somoi kok sate sate achukjakha, hinkhe kwlai thangkha tei yak bai sungwi narwk se ani bokhorok dango nangliya, wngya khe hospital o sokwijak wngkha mo tini. Tabuk se current phaisio, current bo aswk khe disturb khaikha, tabuk se current phaisio, tabuk 6ta baji tongkha, iko tabuk se current phai. Dara bo sok paijak. Dara, yang naisula. Hello, hindi. Dara bo sok paijak. Onek diri wngkha na sok paiya. Balokha. Borokno muya phailainai kumui bai. Aphuru bag thainwi de thaitham phailaikha pu. Hwnkhe khela nailai tongo tabuk. Nana khe thuna muchungjagwi tongkha naigede. Maijik tei thusi de thani. Maijik tei thusi de. Hinkhe ang tini no first time omo hai khe salad rok khai chana nai tongo. Beetroot, beetroot rwjak do. Beetroot tongo, badakopi kisa rwkha. Hinkhe tei chicken no fry khai kisa rwkha, mayonnaise rwkha, sosa rwkha. Hinkhe tai tamo rwkha mo? Aswkno gajor rok kwrwi hinkhe ba. Hinkhe ang tabuk oro kisa black pepper no rinai. Iko black pepper risinai ta. Black pepper bai som. Hinkhe obono mix khainai. Saimaliya ta thongno. Healthy hai no wng tongkha bwla. Kwchak chak tru tru khe. Hinkhe jala songno bo tabuk rinai. Obo chamung kisa. Abo tamo salad abo? Sesari hain salad ang bung maya bo. Je tongo jotono rwkha oro. Vegetable. Mane kisa omtwi beetroot. Sade. Chainai sade. Ehe, alka chamoch asirikhe. Chamoch kwlaijak ses wngkha do tong siro bo ang oro sunin. Obo nadi. Thogo chicken rwjak da. Thokphu. Obo khe ang saichung chabai sinai. Chainai na kisa. Thok. Healthy. Jule jule chakha kaine phiyo. Oh. Ang ungkro oro ungko borjak duita khejur rijak tokha. Sijigwi rwkha ta. Thoka. Sade bai thok. Mayonnaise rwo. Mayonnaise rwo mani. Thokna. Chehra ni, chehra ni naikhe. Thoka. Tini dibrom khe khlaijak liya. Chicken salad ang le se chajakya waisa bono. Tini chajak andol thogo hinwi sao hwnkhe ba. Mayonnaise no chwng o train rogo thangphuru roti bai simi chajago na bread bai. Hwnkhe salad rogo rwi chajakya ta. Agartala o bara nogo duita duita kwlai tongkha bo se chaya ang khe bono chathungni kabo ma ta se chaya. Hwnkhe ba twi hai di hinwi kwchar kha. Ani o bangra o gong tongha. Ha? Tamo sino mai chani no? Uhan bai. Tam bai? Oh. Tadi. Tege mai chai tongkha. Bo puhan ba chatiya pung ke ba. Hwnkhe ang khe ko tam chanai, ang khe awng bangwi chanai. Maisa dangka mama? Mami. Mami, hukni mami, swtwi gudok, sobai rwjak, hwnkhe tai baisong rwphaimani tok bubuk, mui, ta seleng bai di do. Yok prajak. Ang khe to aswk chajak kheno hwnwi mano, ko chai nai gana to thok. O bai khe phulwi. Thogo bwla. Sosa duita manai ganai tongo ri. Kisa taste kwrwi wng tongha. Sosa kisa ma tubukha. Thoka. Phaio. Phaio. Tata.